hermosa que es mi biblioteca. Ay, y pensar que me he leído todos estos libros. Salió el ego. Y 10 veces cada uno. Y no tiene una lámpara. Así somos la gente culta. Bueno, llegó el momento de escribir. Y no sé todavía si voy a hacer una novela, o un cuento, o un recetario de comida criolla. Ay, cómo extraño mi yuquito con charqui y mi escabeche de bonito con su camotito glaseado. Ay, ¿qué hago? ¿Qué hago? ¡Ah! Ya sé. ¡Ah! Ayer vi a mi sobrino que estaba leyendo el famoso cuento del italiano Carlo Collodi llamado Pinocho. Y como ese cuento siempre me gustó, voy a escribir mi propia versión. Me encontraba en Palacio de Gobierno. Lo veo muy frío. Mejor me encontraba en un hermoso bosque, rodeado de árboles. No me gusta. Mejor me encontraba en la playa, con un sol abrasado. No me gusta el olor a mar. Mejor regreso a Palacio. No, mejor el bosque. No, mejor la playa. No, mejor mi biblioteca. Me quedo en Palacio. Todo sucedió en un pueblo de la ciudad de Lima. Vivía un carpintero que se llamaba Gepetto. No, mejor no era un carpintero. Era un vendedor de fierro, catre, botella. Botella, catre, fierro, compro botella. No. Mejor, botella por no me gusta. Que sea carpintero y se llamaba Gepetto. Así es. Gepetto vivía solo porque su esposa había pasado a mejor vida. O sea, lo abandonó por un viejo con plata. Gepetto decide hacer un muñeco de madera al que le puso por nombre Martinocho Vizcacha. No, mejor que no sea un muñeco de madera, que sea una muñeca inflable. No, está bien, que sea un muñeco de madera. Hizo un muñeco de madera al que le puso por nombre Martinocho Vizcacha. Martinocho Vizcacha era un muñeco de madera y un día entró el hada madrina. No, mejor que se vaya. Ay, la hice demasiado disforzada. No, bueno, está bien, que entre el hada madrina. El hada madrina decide convertir a Pinocho en un niño de carne y hueso. Gracias, madrina, te puedes ir. Gepetto se dio cuenta que la mejor forma de hacer plata sin trabajar era haciendo a Pinocho político. Así que, luego de cobrar vida, le puso la banda presidencial. En ese momento, los dos se pusieron a saltar de alegría. No, mejor se pusieron a reír a carcajadas. No, mejor a saltar de alegría. No, mejor se pusieron a bailar de alegría. Rico. No, mejor a saltar de alegría. No, mejor riéndose a carcajadas de alegría. No, mejor bailaban de alegría. No, mejor no hacían nada, que se queden tranquilos. Gepetto se dio cuenta que Martinocho
tenía la nariz cada vez más grande y le crecía más y más y cada vez más cuando decía una nueva mentira. Y los dos se alegraron mucho. No. Mejor se pusieron tristes. No, mejor se pusieron alegres. No, mejor se pusieron tristes. Porque Martinocho, a pesar de ser alto e imponente, era chilín. Y cada vez que hacía el casting y lo ponían de perro con su malla, se notaba más su pequeñez. En su barrio le decían Tico Tico, pero era muy querido por sus amigos. En eso, Martinocho se dio cuenta que necesitaba una asesoría, así que llamó a Cachimi, quien entró a hacerle una limpia con sus espadas. No, mejor, que se vaya Cachimi, no me gusta. No, que entre, que le haga una limpia mejor a Yepeto. A Yepeto y burro. Muy bien, ahora sí ya te puede decir Cachimi. En ese momento, cuando estaban conversando y planificando sus próximas mentiras, entró Olga Tañón y le cantó. No me gusta. Mejor que le cante Daniela Dancourt. No. Más me gustó Olga Tañón. No, mejor que entre Daniela Dancourt. No, que entre Olga Tañón. No, que salga Olga Tañón. Ni Olga Tañón ni Daniela Dancourt. Mejor que cante el esposo de Magali. Probablemente te llamé en la madrugada pidiéndote explicaciones del por qué hoy para ti soy nada. Probablemente. No sé, no estoy muy convencido. Que se vaya mejor, que se vaya. Ay. En ese momento, Martinocho se puso a pensar que lo mejor era llamar a sus amigos de la China y comprar las vacunas. Y como es vivazo, hace que lo vacunen primero y entran las enfermeras. Las dos enfermeras discuten porque cada una de ellas lo quiere vacunar. Como no se ponen de acuerdo, se la rigen entre ellas. Entra Cachimi, Olga Tañón, Daniela Dancourt y el esposo de Magali. Y entre ellos se ponen a discutir porque todos quieren vacunar al presidente. Al ver que hay muchas vacunas, reclaman a Martinocho que les den a ellos también una para ponérselo. Mejor que todos se pongan a bailar. No sé, no me convence. Mejor ya no bailan más. Mejor que solo salgan y se quede solamente Martinocho, las enfermeras y Yepeto. Salgan, por favor. Martinocho les ordena a las enfermeras que lo vacunen inmediatamente. Y ellas lo vacunan. Muy bien. Mejor que vuelvan a entrar todos los personajes. Me avisan que me estoy olvidando del hada madrina, así que ingrese, por favor. No, mejor que se vaya. Está bien que ingrese el hada madrina. No, vete mejor, hijita. Que entre. Y en ese momento, cuando todos estaban atentos a esta narrativa, comenzó un temblor. No, mejor ya no hay temblor. No, mejor vuelve el temblor.
Mejor que todos salgan, todos que salgan de escena, todos. No, mejor que entren todos a escena. Y todos comienzan a saltar. Y todos comienzan a dar vueltas sobre su propio eje. Y ahora todos hacen ranas. Y ahora todos los personajes comienzan a hacer planchas. No, mejor ranas. No, mejor que salten. No, mejor que den vueltas sobre sus propios ejes. No, mejor... Aguanta tu carro. ¿Qué te pasa a ti, compadre? ¿Qué cosa creen que somos tarados? ¿Qué cosa somos nosotros? Ah, mírame, entra, que salen, no, que la pobre, no, que sale, que salta, no, que venga, que bailen, no, que rana, no, que... ¿Qué te pasa? Estoy cansado. Hablo y el conejo. Personalito. ¿Me da la impresión o mis personajes han cobrado vida? No te da la impresión. Estamos aquí. Mira, escucha, ya hemos cobrado vida. ¿Qué les parece si comenzamos de nuevo?